Diphu arongsopi angkang prekjam arong Langkanglum. APHLC Youth Wing tiripi atum pen pherangke amei kangni. Lang kethe pen kesung arat atum aphan Jonathon Terang kerap kapajirdam. Diphu active reporter abitung atum pen karlitang Doctor Ruplin Rongpipi aphan kachikimodun. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Jakhong niphai pho aningve arve kethe pen, Dhansiri aroi, Diphu arongsopi tovar krongplut alangroi, lang kethe pen Diphu arongsopi angkang penang an arong lang inglum choklo. Diphu Municipal Board angkang ward number 9, Ram Teron arong ta lang inglum choklo. Time চাই আছোঁ, কালি 1:30 বাজি ৰাতিপুৱা পানী বৰষুণ আহিছে। আৰু ডেম খুলিছে, ঠিক আছে, ধনশিৰি ডেম। কমচে কমতো ক'ব লাগে না, মোবাইলত দিব লাগে, নহ'লে এনাউন্সমেণ্ট কৰিব লাগে, সেইকেইটাও কৰি দিয়া নাই। আমি কিমান কষ্ট পাইছোঁ, ল'ৰা ছোৱালী, মোৰ ল'ৰা ছোৱালী এতিয়া মেট্ৰিক পঢ়া কিতাপকেইটা চব ভিজি গ'ল। মই এতিয়া ইমান কষ্ট দিয়ে, মোৰ ডকুমেণ্টকেইটাও চব ভিজি গ'ল। এতিয়া ধনশিৰি এনেকুৱা ছিষ্টেমৰ পৰা ডেম খোলে জানো? কমচে কম আগত অলপ জনাই দিব লাগে ৰাইজক, জনোৱাৰ পিছত খুলিব লাগে। এনেকুৱা অৱস্থা হৈ গ'ল, ল'ৰা ছোৱালী ইমান কষ্ট, লোকৰ ঘৰত বস্তু চব, মোৰ ইনভাৰ্টাৰ, ফ্ৰিজ চব বৰবাদ হৈ গ'ল। আৰু শিৱ মন্দিৰতো পানী সোমাই গ'ল পূৰা একদম। আৰু কি ক'ম আৰু, এতিয়া চৰকাৰক জনাব লাগে, মই জনাবৰ কাৰণে মই এইটো কথা কৈছোঁ। চৰকাৰৰ ওচৰত এইটো কথা যাওক, আমাৰ সুবিধা পাওক। আমি বিৰলা গেট ৰাম তেৰণ বস্তি থাকোঁ, এইটো জাগাৰ নাম আমাৰ বিৰলা গেট ৰাম তেৰণ গাঁও। দেই, আহিছোঁ, ধন্যবাদ, আপোনালোকে জনাব আৰু। Lasonsi Diphu arongsopi ahithi tovar pen chenglok, Panbari, Sitlabari, Ram Thakur Colony, Dharamnala havar lang inglum-et ajok, laso ahavar arat atum kesung pen chechak nangkrong. কালি ৰাতিপুৱাৰ পৰা মানে বাঢ়ি আছে পানী। সদায় বছৰ, প্ৰত্যেক বছৰ হয়। আজি 5 বছৰ আগতেতো এনেকে ইয়াৰ পৰা বেছি হৈছে, খুব বেছি হৈছে। আমি বহুত বাৰ টাউন কমিটি অফিচত, DC অফিচত বহুত এপ্লিকেশ্যন কিবা কিবি জনালো, আমি আপত্তি জনালো যে নদীটো ইফালে কৰিছে কাম, নদীটো আৰু পাণবাৰীৰ পৰা এই ৰেলৱে 2 নম্বৰ ব্ৰিজলৈকে নদীটো হৈছে, কিন্তু এই মাজতো মানুহে, কিছুমান মানুহে নদীৰ ভিতৰত লেট্ৰিন বনাইছে, বেৰা বনাইছে, কিবা বনাইছে, ঘৰ বনাই দিছে। নদীটো বস্তুটো কনজাষ্ট সৰু হৈ গ'ল। এতিয়া পানীটো নাকাটে, যিমান পানী আহে সিমান পানীটো তাত নুজুৰে। নদীটো অলপ ডিপ কৰিব লাগে। নদীটো একবাৰ আমি মানে ৱাছ কৰি দিবলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছো। এইটো হোৱালে পানী ইমান মানে এটা প্ৰব্লেম নহ'ব। কি নাম নদীটো? এইটোতো ধৰ্মনালা কয়। ধৰ্মনালা, ধৰ্মনালা, ধৰ্মনালা। না, মানুহবিলাক কৈছে ধনশিৰি নদী বাঢ়িছে বুলি, ইয়াতে পানী বাঢ়িছে। ধনশিৰি নদী পৰা আমিতো ডিফু ধনশিৰি গৈ থাকো, তেনেকা কথা নহয়। ধনশিৰি একো বেটা চেটা নাই, আমি গোটেই ৰাস্তা সেনেকুৱা আমি গৈ থাকো। এইটো এটা আপোনাৰ ৰাঙাপাৰ ক্ৰচিং আছে, ৰেলত গ'লে আপুনি দেখিব, ৰাঙাপাৰ ক্ৰচিং নাপাওঁতে এটা ৰেলৰ এটা কালভাৰ্ট আছে, জইন এটা কালভাৰ্ট, ডাঙৰ এটা কালভাৰ্ট আছে। যদি অভাৰফ্ল'ড হয় ধনশিৰি, সেই কালভাৰ্টেদি পানী কিছুমান আহে, কিন্তু সেই পানীটো ইয়ালৈকে নাহে। মাজত পাহাৰ চাহাৰ বহুত কিবা কিবি আছে, পানীটো বেলেগ ফালে যায়গৈ। এইটো নহয়, এইটো বৰষুণৰ পানী, পাহাৰ ভৈয়ামৰ পানী, বৰষুণৰ পানী আহি পেলাই এইবিলাক, পাহাৰত বৰষুণ হোৱাৰ কাৰণে ইয়ালৈ গৈ আছে। এইবিলাক পানী বাগৰি জমা হৈ একেলগত আহিছে পানীখিনি একেলগত। আৰু নদীটো মানে পানীটো মানে নাকাটে। নদীটো সংকুচিত হৈ আছে। নদীটো জাম হৈ আছে, ক্লিয়াৰ নহয়। নদীটো প্ৰটেকশ্যন দি দিছে, মানুহৰ ঘৰ বনাইছে, লেট্ৰিন বনাইছে, আপোনালোকে চাব ভেৰিফাই কৰি। নদীৰ লেট্ৰিন বনাইছে মানুহে, নদীৰ মাজত। কিমান ঘৰ, পানী সোমাইছে? পানী সোমাইছে। পানী সোমাইছে আপোনাৰ ধৰি লওক, ৰেলৰ সিপাৰ নাই, ইপাৰটো কম। নাই, এইটোৱে, এইটো পাণবাৰী না? পাণবাৰীটো ইপাৰ হয়, ইপাৰ হ'লে আপোনাৰ মিনিমাম 150 হাউচ, 150 ঘৰ, 150 ঘৰ মানুহ ডিষ্টাৰ্ব পাই আছে মানুহ। চব ঘৰৰ পৰা ওলালে মানুহ। প্ৰশাসনৰ পৰা কিবা আপোনালোকে এতিয়ালৈকে কিবা পাইছেনে সহায় বা? নাই, নাই, কোনো সহায় পোৱা নাই। কোনোবা আহিছে নে? কোনোবা অহা নাই। আমাৰ 2 নম্বৰৰ ৱাৰ্ড, এইটো 2 নম্বৰ ৱাৰ্ড হয়। 2 নম্বৰ ৱাৰ্ডৰ ৱাৰ্ড কমিশ্যনাৰ এই আমাৰ প্ৰতিমা বাইদেউ, প্ৰতিমা দাস পুৰকায়স্থ, আজিলৈকে খবৰ নলয়। মানুহ ক'লে হিচাপো নকৰে, মানুহৰ একো খবৰ নলয়। কোনোবা এখন, নাই, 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 কেতিয়াও নাহে। হে? একো সাহায্য নাই? নাই, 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 একো সাহায্য সাহায্য নাই। ভোটৰ সময় আহে। হয়। এই ভোটৰ সময়ত ৰাইজে এইটো জবাব দিব। হা? গতিকে আমাৰ ঘৰত অকলে, মোৰ ঘৰত আপোনালোকে এতিয়া গৈ চাব পাৰে, দুটা টিভি, ফ্ৰিজ, পালেং যিমান আছে গোটেই বৰবাদ, ঘৰৰ বস্তু ওলাব পৰা নাই। 50 কেজিমান চাউল কি কি আছে সেইটো পেলাই দিব লাগিব। ঘৰৰ বস্তু ওলাব পৰা নাই, কোনেও ওলাব পৰা নাই ঘৰৰ বস্তু। কিছুমান অলপ চলপ ওলাইছে, ওলাব পৰা নাই। ওলাই ৰাখিবলৈও জেগা নাই, ইফালে বৰষুণ দিছে, ইমান ডিষ্টাৰ্ব পাইছে মানুহে, কিন্তু খোৱা নাই। মই ৰাতিপুৱাৰ পৰা চাহ খোৱা নাই এতিয়ালৈকে। ঘৰৰ পৰা আনিলে খাম পিছতে। মই কাপোৰ পিন্ধিব পৰা নাই, ঘৰৰ পৰা কাপোৰ ওলাব পৰা নাই, ইমান মোৰ ঘৰত পানী। দেখিছে আপুনি, মানে ল'ব পাৰে। গতিকে আমাৰ চৰকাৰলৈ, আমাৰ টাউন কমিটি হওক বা CM sir হওক বা DC মহোদয়লৈ আমাৰ আবেদন এইটো হ'ল, ৰাইজৰ হৈ, পাণবাৰী ৰাইজৰ হৈ, যাতে পাণবাৰী নদীটো অলপ ক্লিয়াৰ ৱাছ কৰি দিব লাগে, তেতিয়াহ'লে পানীৰ সংখ্যাটো ইমান এটা নহয়। হ'ব, পানী যিটো কম হ'ব, পানীটো তাত জুৰিব এটা। এইটো মোৰ। Jakhong niphai 6 arni APHLC Youth Wing Tiripi atum pen amethang asahem along pherangke amei kangni. Kedamtang Jakhong niphai 4 arni Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Gaurav Gogoi Karbi Anglong nini nangkehumri kevang ahut BJP atum pen kaprotest dun ke National Party hejan angbong kachephereso kedo ason pinak apotlo. Lapen Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Gaurav Gogoi Karbi Anglong nangkehumri kevang solar project aputhak kekhamkhe dun pen chenglok Sixth Schedule ajakong aputhak kaningje tekang alam anta APHLC aparty atum kehang pon kachesong pon ateng penlo. Laso aputhak APHLC Youth Wing Tiripi akongchunbang Sersing Bey pen pherangke amei along pen pachini pon. National Party hian a film ka shooting abang nelitum nang theng along. Nangtum chinilo. Isi kemanghu meme abang lahelo. National Party mate Congress a party akimi a president pu nangkokpo akehai Gaurav Gogoi. Kedamtang arni Diphu arongsopi along mate Karbi Anglong nanghumrilo. Laso nangkahumri un ahut ruling party atum latum ka-oppose dun itum thekdam longlo. Nelitum ta manghu haklo. Jakong kedo atumsi jakong kave atum aphan ka-protest dun pu abang hedi manghu haklo. Lasi jikunu hok, alanglitum vang pen Karbi Anglong, especially corruption aputhak akehai Gaurav Gogoi abang ningje tekanglo. Alangli kaningje tekang penang alam ke ahok pusi lake itum chechar dunlo. Athe Gaurav Gogoi akehai ladak Karbi Anglong vang pen kopima kaningje tekang alam an ke nelitum APHLC party pen kedamtang arni itum rat aphan kachethan, itum BJP an ka-oppose alam saidelo lake. Si alanglitum tame APHLC atum kopisi alamthe chepaklang ma, asai chepado ma, laso ateng alanglitum ta nangningje dunlo. Athe alam ta ahok pinaklo kedi lalo. Si latum arni Moran lapen Motok akhei atum aphan assembly along kepass detlo. Moran lapen Motok atum akhei atum council election along ke alanglitum akhei detsi vote abang ke kelong chotpo pusi latum cheparai pon. Hithi ruini an bak dolo. Laso alam klangdet pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum kopine kemesen a-step dengponji bon pusi nelitum matha. Lapen dak Karbi Anglong along social organization tame do. Laso aputhak komatne council aphan chingki bon puta nelitum ke matha dolo. Sitame laso aputhak baduta a-voice raise hai abang avedet. Kopi apotlo, panghui melo. Moran lapen Motok akhei atum aphan ke lake non het jonglang atum aphan ke council, autonomous council kipi ta. Tara Sixth Schedule council kali, halatum aphan. State Act pensi alangtum aphan ke kipi pon. Sitame alangtum aphan ke council election abang ke alangtum akhei detsi vote pilong chotpo pu abang ke bang cheparai ponlo. Halatum akhei abang ke mesenlo lake. Sitame kemanghu meme abang ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council lake Sixth Schedule ajakong pensi lake pangvek a-council. Lapen Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 along ke lake ketok dak do. Sixth Schedule angdengpi kethom along nami ketok dak do. ADCs mate Autonomous District Council atum ladak kechari kecholom aron methang selam un pen keselam un ajakong ta authorize tame pidetlo. Itum chinilo, High Court pen nang kehai tanglo paragraph 2 sub paragraph 7 ke. Sitame labangso aron, council kechari aron, electoral roll keselam abang pini arni anta council atum kepachun thekthedet ke lake manghu meme. Ningkan 12 alangtum chari alo. Sitame latum pini arni anta electoral roll anta atum selam thekthelang. Non hejong Moran lapen Motok atum aphan council, autonomous council kipi atum alanglitum abang chepachunlo. Politics along klam along kesundun ke lake khei lapen longri det kechepajokji aphan lo mati. Akhei aphan tangka 500, 200 pen kenamji aphan kali ke. Jongsi non ateng Team Karbi Anglong atum lapuson athaksi non kedamtang arni ason kengkam chijor bomlo pulote, ningkan 30, 40 aphi itum Karbi Anglong, Karbi Anglong pu chipulong ma chipulongle ma. Kaphere me angdeng si do. Non malom arve kejang kachimit medet ajok Nilip MAC constituency keparlo Lower Tarapung Kania Terang arong ta lang inglum choklo. Lang kethe pik ajok Chip Singnar, Riso Hanse lapen Tanmoy Terang ahem ke lang inglum choklo. La don thom ahem lang kanglum ahiring tangraklo. Hem arlo anta lang kanglum et ajok pe ari pen chenglok hormu hortar anta nahokdun etlo. Non ke kechom ove pen kesung thektiklo. Labangso kesung along Jonathan Terang aning keme amethang akhi adat pen lang kethe pen kesungdet arat atum aphan sang jangthu han pen chenglok kaprek kaprek kecho ahormu tongsekot Kania Terang arong asar Sing Terang lapen riso kethe Sarsing Terang atum arideng pen kerap kapajirdam. Jonathan Terang aning keme pen lapuson rat atum kesung keboi along kerap kapajirdam thek apot Kania Terang arong asar ahin pen Jonathan Terang aphan kachoro pajirpon. Karlitang Doctor Ruplin Rongpipi mate Ruplin Dairy pirthe dotik ahut pen inut doctor pusitame keduk keplang plak phlippin pen rong rup arat atum pen kachingki kachethan kemesen abangpi. Lapen social media YouTube along anta kangnek meme a video kaselam kethekser ajok Karbi Anglong along inut kethekser YouTuber chethanglo. Bonta kopai kelangno ajok kedamtang Jakhong niphai kethom arni sining kabirlak arve kejang ahut rihing ame kemep chok ajok inverter ke-on damji pu ahut sordet amat apran damjuilo. Karbi Anglong arat atum laso birta arjulong pen rat atum anta ningduk rintilo. Athe Karbi akhei along inut kethekser lapen aning kachingki mesen abangpi laso apirthe pen nang-otekangkoklo. Labangso ajok Diphu active reporter abitung atum pen ningduk chipiponsi Jakhong niphai throk arni karlitang Doctor Ruplin Rongpipi akarjong Chomrong me kapadodun longji aphan milur kaiponsi chikimopon. Sar atum pen sitame nelitum kedamtang arni nelitum kachinghon, hini karlitang Doctor Ruplin Rongpipi labangso pirthe pen alangli che-olo. Lason thaksi nelitum dak Diphu active reporter do-an atum pen sitame nelitum chingrumsi ladak Karbi Hills Live Office, top floor along nelitum alangliphan sitame kachikimo asai dengponlo. Lalo nelitum, karlitang Doctor Ruplin Rongpipi alangli ke, alangli YouTuber lapen alangli doctor keklem pen sitame je monit atum aphan sitame keduk kelak lapen eme jangre alanglitum an aphan sitame kachingki kachethan je lake dukdet lake plangdet lapen lason kabihar abang alangli kemesen abangpi alangli, kachingki kachethan sitame rat pen kaike ning arong bohong rat aphan aning keparong thek abangpi pini nelitum, Karbi Anglong along lapuson kavedet abang ke nelitum, Diphu active reporter hui pen sitame ningduklo lapen Karbi Anglong angkang do-an atum sitame nelitum ahin pen sitame ningduklo alangli labangso pirthe pen avedet abang ke. Lasi nelitum alangliphan sitame ha Chomrong me Chomrongso keparapdun pameji aphan sitame nelitum alangliphan dak Diphu active reporter atum pen sitame alangliphan mirlur sitame nelitum chikaiponlo. Lasi alangli Chomrong me rongso alangli eke kedodunji aphan sitame nelitum Arnam ahirjume hangpidunsi nelitum la-ansi tonkok. Kardom. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.